Polskę. Wymazano z mapy świata. Nie wymazano jej z serc Polaków. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i pokryjomu, skłogo za siebie i innych, szeptano w ojcu punktowym. Prawdziwe, jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś święta. Mówiono, że leżysz w grobie. Społeczeństwo polskie podjęło walkę z wrogiem. Przeciwstawiało się skutecznie wynarodowieniu, zakazowi używania języka polskiego, rogowaniu narodowego języka z kościołów. Domy i rodziny były szczególnymi stróżami polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku, by znały i przestrzegały polskich obyczajów i obrzędów. Wychowywano je w duchu patriotyzmu i szacunku dla bohaterów narodowych. Nawet dzieci polskie potrafiły opierać się zaborcy. Koła. Miło przyjdzie ścigać, jak najdalej droga. Nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. Po cóż czas na pokój? Po cóż serca bicie? Tobie winien miłość, a ojczyźnie życie. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka. Niepodległość Polski to twoja rywalka. Czuję to, bombolka, ojczyzna w potrzebie. Nie pamiętaj o mnie, nie oszczędzaj siebie. Kto nie zna jej cierpień, głos jej przytłumi, niegodzie miłości i kochać nie umie. Po upadku powstania nastąpiły represje. Wielu Polaków zostało wywiezionych na Sybir. Część Polaków uciekło za granicę, by uniknąć prześladowania. Na obczyźnie żyli i działali dla ojczyzny. Tęskno im było do ojczyzny i bliskich. Wybitni Polacy rozsławili imię Polski i głosili światu, że jest i nie umarła. Józef Wybicki, żołnierz, napisał pieśń dla wojska, który stał się naszym hymnem narodowym. Fryderyk Chopin komponował muzykę, polonezy, mazurki, obelgi, które były pełne miłości i tęsknoty za ojczyzną. Uwielbiony był nie tylko przez Polaków, ale przez całą Europę. Jan Matejko przypominał swoimi obrazami potęgę Polski i piękne czyny Polaków. Henryk Sienkiewicz pisał powieści historyczne, w których opowiadał o bitwach i zwycięstwach Polaków. W sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi wyzwolenie. Była to tragedia naszego narodu, walka bratobójcza. Przyszedł wreszcie 10 listopada 1918 roku. 11 listopada 1918 roku Niemcy podpisały kapitulację. Koniec wojny! Mamy wolną Polskę! Jeszcze trzeba było o nią stoczyć boje, ale były to boje zwycięskie. Ludwik Wiśniewski, 11 listopada. Dzisiaj wielka jest rocznica. 11 listopada. Tym, co z nami za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Przystrojony dwor w ręce dziadka. Wzdłuż ram spływa czarna wstęga. Odszedł od nas, wód za światy, ból do głębi serca sięga. Żył dla Polski, walczył za nią. Nawy krwawy wiódł legiony. Siał i orał dla ojczyzny, my zbieramy dzisiaj plony. Więc o przyszłość walczmy z połem, pod sztandarem, z orłem białym. Tylko pracą i nauką przysporzymy Polsce chwały. Flawiusz, strojne ulice, oto mienią się barwne sztandary, a nas każdy jaśnione malice. Idą chówce i hordy od rana, idą piesze i konne brygady. Wszystkie karne i równe jak ściana. Wśród dzisiejszej radosnej parady. Idą starsi i młodzież i dzieci, gra muzyka wśród tłumów powodzi. Kim dziękczyny do niebie gdzieś leci, smutną Polskę chrzczą się nagrodzi. Czesław Jęczarski, ojczyzna. Ojczyzna nasza, to wieś i miasto, i las, co szumi piosenkę o zmroku. Obłok i słońce, co świeci jasno, zboże, co rośnie w polu wysokim. Ojczyzna nasza to dom i szkoła, i szara wstęga drogi za domem. I wszystko, wszystko, co jest dookoła, tak bliskie sercu,